Kenavo, c'est au revoir en breton, vous le savez, mais restez encore un peu, car c'est aussi le titre d'un livre qui s'interroge sur la popularité de ce mot, le plus connu de la langue bretonne, quand on apprend pourtant le plus souvent à dire d'abord bonjour. Alors pourquoi? Réponse dans ce reportage de Bleuenn Le Borgne et Jérémy Clanche, et Brezhoneg évidemment. Saludiñ an dud, sed aze pennad kentañ Kenavo, levr Maïwenn Renaudot. Da gentañ hon eus soñjet perak e brezhoneg ar ger anavezetañ gant an dud ne gomzont ket brezhoneg a zo kenavo dre vras en ur yer estren, en ur yer arall e vez desket kentoc'h penaos lâret bonjour d'an dud. Ha neuze hon eus hag benn ar fin ar respont a zo peogwir e brezhoneg n'eus ket un doare simpl de lâret bonjour, ha pe vez lâret bonjour e galleg, bout eus zo ar ger demat, met zo un tamm formel, un tamm klasel, hag an dud o lâr kentoc'h ba mont a ra, penaos ma kont, penaos e tro an traoù ganeoc'h. Neuze setu perak on oa kroget gant an titl-se da ziskouez ba setu un doare ispisial a zo get ur brezhoneg a zo goulenn doc'htu gant an dud ba penaos e ya gete e-lec'h komz deus un de, penaos ya get un de, quoi. Daoust ha skrivañ a reer e brezhoneg? Daoust ha kaozeal brezhoneg a rae an dugez Anna? Pennadoù al levr a oa da gentañ kronikennoù war ar yezh skrivet evit ar gelaouenn Breton, lec'h ma labour ar gazetennerez. Istorioù bihan evit an dud ha n'int ket brezhonegerien, met dedennet da c'houzout hiroc'h war ar yezh hag ar Vretoned. Da skouer ivez e brezhoneg e vez, e vez savet ur frazenn en ur grog dre an elfenn pouezusañ. Hein, e vez da, da gentañ e vez kroget gant un elfenn bouezusañ. Hag alies e vez lâret ar Vretoned n'int ket tud, n'int ket flaperien, n'int ket tud Massilia, hein, un, un doare da gomz nebeut a, a fraezh hon eus. Ba setu, ar yezh a glot get un doare-se da vout amañ e Brec'h, neuze ur skouer da ziskouez ba petra, voilà, peseurt liamm a zo etre spered an dud, tro-spered an dud hag ar yezh. Kenavo a zo embannet e ti les éditions Blanc et Noir.